ilitum dak Karbianglong Autonomous Council along voreng asai keklem do natu alang litum aphan pension ave la pen GPF ave kupini ni alam aprang mena non anda do bomlang la kavedet nang ji athe kopima la bang ilitum council atum lang pemina lang athema council ke government office lage established by constitution India constitution pensi labangso autonomous council ke kaselam lo kapang ni ke seng lo Assam government le autonomous council constitution pen ke seng ason thak thak si da Karbianglong autonomous council mate Dimasa autonomous council sita ba kaprek autonomous council sita lake 6 schedule pen si ke seng lo la pen 6 schedule ke part and parcel of Constitution of India lagi. Tok dak alam lo lagi sini lor lo. Ajha ketumat halo lapen kecok si pen hanrong tikilo. Atheke council ke kopine DRDA ason kopine municipal ason kopine association ason uson si mataturong lo hadak arul do pension ke long lidet athike foreign service along ke claim atum ke pension long lik foreign service pulotang te hambang adet Amerika London dam nangi po foreign service mangali lagadak FR along fundamental rules lapen subsidiary rules finance department along akitab aron along tikitok do foreign service puke DRDA ta foreign service lo municipal ta foreign service lo la pension hak taksi kopini a corporation hey huita foreign service le for example small industry development corporation halata foreign service le foreign service tu akipu dama bangke lake in India ba Assam government Arlo abinong kali ko abang government constitution men lega selam kali lake kopini a act pensi ka selam act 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 alron pensi ka selam hala ke foreign service pul non ilitum council bangke act pen lega selam kali lake constitution men ka selam la potsi council ta pura lake government office lo lake council ke government lo autonomous council ke muthe lake autonomous lake India government ta nang chi chudun nok no lapen Assam government ta nang chi chudun nok no itum autonomous itum free la potsi la autonomous council ke lang dia phanta ka audit dia phanta accountant general pen pa audit nang ji hala Assam government upon audit damason ba Nagaland government upon audit damason dakta na audit nang ji dak keklem na ngelang do ison son ni lasi jong si Arlo ko pini ke chok che do chot lang pulo tangte la ke hala bangso FR lapen subsidiary rules lapen fundamental rules along si lapen akaprek a rules do langante hala si ka modify ka amend lang po lapen ilitu accountant general office dam si hadak si chingki dam nang polai hu yalam lapen ilitu
service ke do anatum ta pension ke long rep nang po lagi la pen GPF ta provision la ta do rep nang po lagi GIS ta do rep nang po lagi la ke do un e ason ave la si nilipan ke aprangar ni ke da council long kam claim lote retire podok dok lote alang lipan Assam government along pon kudet titi akipudama bangke dak retire dead lote alang di pension long le dead po body neli pilo kote neli principal secretary BTC lo neli chief secretary benting kilo re BTC da constitution man siga selam lo ke sar lagay alaga government lo ke ante ni hadak le retire kamile ni pilo pension ke long le dead po aman ni liha kokrojar BTC along ke do hot si ni liha dak si retired ni li pension long lo na lo ke long le det pro la si non ke do an sakori council long ke do an tu APHLC si power ke wang ma alang litum hang pension da pilap po la pen GPF provision da claim lapo GIS provision ta claim lapo la tage government sakori pusini tu pudet ji lage alo ki puji aron tu lage lahai le kado phanda kardom pilo la pen kado phanda la kachar la soalam ki katar lip rep ji phanle bor ilonang la sakor dak council long sakori ke claim atum an master ta me jak ta be alang litum ta la soalam tar lip lap no Cardom